Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa alina asma'in. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa radiyallahu anhu wa anna wa adallahu wa asrar karamati laina wa zadana Allah bihadal ulama wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid dharain. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun hada faslun taikiku bab fasal. Faslun tawi ikiku fasal mujibul ghusli utawi iku utawi perkara kang netepake utawa majibake adus. Jinabatun iku jinabat bi khuruji manihi kelawan metune manine man au dukhuli khasyafatin utawa mlebokake khasyafah wa qadri lan kira-kirane khasyafah farjan ing farji wa haidun lan haid wa nifasul lan nifas wa nahwu wiladatin lan sepadane nglahirake anak wa mautin wa nahwu mautin lan sepadane mati. Jadi perkara yang mewajibkan mandi adalah jinabat, mengeluarkan mani ataupun tidak, memasukkan khasafah semuanya atau sebagian ke farji, haid, nifas, wiladah, meninggal itu wajib mandi. Wa syurutu lan syarat adus iku maun mutlak, banyu mutlak. Banyu mutlak iku banyu yang suci ternujake wa adamu hailin lan ora ono aling-aling, wala mughayyirin lil ma'i lan ora ono perkara kang nguwahake maring banyu. Banyu ini tidak berubah dari baunya, dari rasanya, dari warnanya tidak berubah, tetap dalam keadaan suci dan bisa untuk mensucikan, dan badannya tidak ada yang menghalang-halanginya dari sampainya air ke badan, anggota badan itu tidak ada yang menghalang-halangi ala adwi ngatasi anggota kawasakhin kaya dene reget kotoran seperti kotoran tatak dufrin yang dalam ngisor-ngisor kuku wa kazafaron lan kaya dene minyak zafaron. Minyak zafaron itu bisa menghalang-halangi tersampainya air ke anggota badan yang dibasuh. Kotoran yang ada di kuku itu juga harus dibersihkan sehingga kulit yang ada di bawah kuku itu terkena air. Kalau kotoran-kotorannya tanah itu masih bisa menembus, tapi kalau kotoran-kotorannya dari paselin, dari bengkel-bengkel itu oli dan lain sebagainya itu bisa menghalangi untuk terkenanya air, itu harus bersih. Wasundulin lan kaya dene kayu cendono, wasidrin lan kaya dene godhong widoro itu bisa menghalangi itu. Wajarul ma'i lan wilining banyu alaihi atase anggota. Jadi harus bisa mengalirkan air ke seluruh anggota. Furudul lan ta'i fardune adus iku niatu adai fardil ghusli, niat nekani fardune adus. Yang pertama adalah niat untuk menyampaikan fardunya mandi. Arafi nafi janabatin untuk ngilangi sepadane jinabat, menghilangi hadas besar. Wa ta'mimu dhiril badani fardune ini niate kudu jelas. Nawaitul husra fil hadasil akbari ya kena, nawaitul husra lil jinabati nggih kenging. Wa ta'mimu dhiril badani lan meratani dhiri badan. Semua badan harus terkena air, meratani itu meratakan. Khatama sehingga anggota tahtal kolfati kantep ing dalem ngisori kulub. Orang yang tidak khitan itu harus dibuka itu yang ada di dalamnya, minal aklafi sangking wong kang durung khitan aling atase bil maiklan banyu. Ini fardu. Jadi semua lembit-lembitan, semua yang ada yang kelihatan ketika aktivitas Dene nalika ndodok itu yang kelihatan dari luar itu ya harus dibasuh.
Far'un ayat far'un laya cibura wajib apa ta yakunu umumil ma'i meyakinkan nyakinake umumnya banyu. Jadi tidak wajib untuk meyakinkan bahwa air itu sudah merata. Paling cukup ing dalam ma kal wudhu kaya dene wudu. Tegese sudah meyakinkan sudah cukup pokoknya air itu sudah sampai seperti wudu. Ghalabatu dzoni ngelindihi penyono bil umum iklan umum yang pasti kita yakin bahwa air ini sudah nyampe di semuanya merata di dalam basuhan anggota semua sudah yakin gitu aja, tapi tidak harus disyaratkan harus kita pokoknya mantap bahwa ketika mandi itu sudah terkena semuanya, apalagi pakai shower. Shower itu sekarang ada model kayak keran kecil, tapi di situ ada kipasnya muter kecil. Setiap keran-keran itu dikasih itu malah bagus itu. Minta itu di mudah sekarang itu model hanya ditempelkan di keran saja itu. Itu di dalam kecil itu ada keran kecil itu ada kipasnya, itu ada keluarnya lebih banyak. Bolong-bolongan itu loh, lubang-lubangnya. Wa sunanul lantai sunati adus sunanul ghusli iku tasmiyatun maca bismillah. Itu jelas apapun itu diniati baca bismillah. Wa izatul qadri lan ngilangi reget. Tiga sunatane adus kuwi Bismillahirrahmanirrahim. Wa zatul qadar lan ngilangi reget, menghilangkan kotoran. Summa wudu'un, disunatkan lagi apa wudu. Wa takhlilun lan nyela-nyelani. Wa ta'ahudu ghadwanin lan niti-niti lembit-lembitaning anggota-anggotane. Wasuhan wa maukun lan pinggiring merik kuwi kelopak mata walahadun lan ning gone pinggiring mata wadalkun lan ngoso-ngoso. Dadi ning gone mata iku ya dibasuh, mripate dibuka, terus pinggir-pinggirnya pun juga itu harus terkena. Biasa di pojokan iku wa tayamunu lan dinginake anggota tangan se. Jadi ning gone separuh tangan se, separuh sirah se. Jadi itu kesunatan saja. Wa tawajuhul kiblati madhep maring kiblat, wa tarku isti'anatin lan ninggal njaluk pitulungan kon ngedusi, kon nyiwuri, kon nyemproti, minta bantuan orang itu jangan, tidak usah. Itu kesunatannya tidak meminta bantuan. Fisopin yang dalam musuhake banyu wa syahadataini, kemudian disunatkan lagi membaca dua syahadat tauhid dan rasul. Ba'dahu dalam sausi ghusl, setelah mandi baca syahadat. Wa taslisu lan ngaping teloni. Jadi wis rata terus dianggap satu basuhan, kemudian tak kerujukan meneh 2 3 basuhan. Itu kesunatan ngaping teloni wawilahi lan nuli-nuli. Jadi mandi ki ora kudu dolanan nek yang ceket-ceket gentenan. Jadi kesunatane seperti itu. Wa makruhatu lan utawi boro-boro makruh ghusl iku israfun, leluwean fil ma'in dalam banyu itu makruh. Wa tarku wudu'in, ninggal wudu itu makruh. Ajar mandi niku ya wudu se iki ora wudu makruh. Sak cukupe leluwean makruh. Wa madhatin lan kakemu pasti saking lan wa tarki madmadotin maksud iki wa atofin ning gone wuduin. Dadi kakemu nesep banyu irung, nah itu orang nglakoni kemu, orang nglakoni nesep banyu irung iku termasuk makruh. Ini adalah masalah wajibnya, syaratnya, fardunya, sunnahnya, dan makruhnya mandi.
Babu fasl sholatil maktubati utawi iki bab nerangake fadlil sholati kautamane salat limang waktu. Qala Allah taala qala dawuh sapa Allah Subhanahu wa taala innallaha temen sri Gusti Allah innas sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Innas sholata temen salat ku kanat ono apa salat alal mu'minina ing atase wong-wong iman kabeh iku kitaban den fardhoake. Maktubah ning waktu-waktu, maksudnya sholat ini, sholat adalah sesungguhnya sholat itu difardukan kepada orang-orang mukmin, orang yang iman Allah, iman malaikate Allah, utusane Allah, dan seterusnya. 6. Ini yang difardukan melakukan sholat. Kalau tidak percaya malaikat, tidak percaya Rasul Kanjeng Nabi Muhammad, tidak percaya qadar hari kiamat, tidak percaya dengan kitabnya Allah, itu berarti dia tidak kena khitab, tidak difardukan dan tidak diwajibkan. Siapa itu? Orang kafir. Orang kafir tidak iman, ya tidak kewajiban. Kalau dia percaya adanya Allah dan malaikat, percaya, kenapa tidak bersyahadat? Tidak muslim, tidak Islam. Ai mafrudun tegese den fardhoake, mauqutan tur kang den wektu. Ai muqaddaron tegese den kira-kira ape apa waktune as-shalah. Fala tu akhiru mongko ora den akhirake kuno apa salat anu saking waktiha. Waqala lan dawuh sapa Allah Subhanahu wa taala ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong akeh kang padha iman. La tulhi ojo nglalekake sapa latulhi ojo nglalekake kum ing sira kabeh apa amwalukum bira-bira bondo ira kabeh wala auladukum lan ojo nglalekake apa anak-anak ira kabeh ang zikrillah saking zikir ingat eling Allah ai as-sholawatil khamsi tegese bira-bira salat limang waktu. Dawuh Allah orang-orang yang beriman, jangan hartamu melalaikan kamu, anakmu melalaikan kamu pada ingat Allah. Tafsirnya apa? As-sholatul khamsi, as-sholawatil khamsi, jangan sampai hartamu, anakmu menjadikan lupa 5 waktu. Karena sholat adalah zikir, sholat adalah mengingat Allah, sholat adalah bincang-bincang kepada Allah, sholat adalah doa minta kepada Allah, sholat adalah nyembah kepada Allah. Artinya sholat banyak sekali, menyembah kepada Allah, mendekat kepada Allah, matur kepada Allah, berdoa minta kepada Allah, mengingat berzikir kepada Allah. Ini termasuk zikrillah. Jadi sholat 5 waktu itu adalah zikir kepada Allah, ingat kepada Allah. Wa man tasabani wong yaf'alu akeh soman dalika ing mengkono-mengkono lahwan faulaika mongko utawi wong mengkono-mengkono akeh hum ya ulaika iku al khasiruna biro-biro wong kang tuna. Barang siapa yang melakukan lelahan tulanan nyantai-nyantai menghilangkan koyo ngono kuwi mau faulaika humul khasirun. Orang-orang ini adalah termasuk orang-orang yang rugi, orang-orang yang tuna. Barang siapa meninggalkan sholat 5 waktu itu sama orang-orang yang merugi, orang-orang yang khasirun tuna. Wa akhrajalan untuk akhi sapa al-Hakim Hakim Umar sang Ibnu Umar radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari Hakim mengeluarkan hadis dari Ibnu Umar berkata, Kanjeng Rasul bersabda, awaluma iftarodo, awaluma utai kawitane perkara iftarodo kang den fardhoake
iftarodo kang merdoake sapa Allah Gusti Allah ala ummati ing atase umat ingsun iku as-shalawatul khamsu iku biro-biro salat kang 5. Pertama kali Allah memfardukan kepada umatku adalah salat. Salat dan salat Sidratul Muntaha. Kenangan cerita Kanjeng Nabi naik ke aras, diberikan salam, assalamu alayka ayyuhan nabi, itu Allah mengucapkan salam dan takdim barokah kepada Kanjeng Nabi, assalamu alayna wa ala ibadillah sholihin, kepada umat-umat yang soleh-soleh kita semua. Allahumma. Ini pertama kali Allah memfardukan kepada umatku sholat 5 waktu. Wa awalu man tekawitane perkara yurfa'u kang den angkat kono poma min a'malihim nyatane saking pira-pira a'male ummati iku as-sholawatu pira-pira salat al-khamsu kang 5. Pertama kali yang diangkat dari amal-amal umatku besok, yang pertama diangkat adalah sholat. Pertama ditanya awal wong ta kawitane perkara yus'aluna iku den takoni sapa umati min a'malim yo nyata sing pira-pira amale umati iku as-sholawatu salat al-khamsu kang 5. Pertama kali diperdukan, pertama kali diangkat amal, pertama kali ditanyakan umatku adalah salat. Jaga salat. Faman tasapane wong kana soman oniku doya ani aku soman saning suwi-wiji min hasan ke khamsun yaqulu mongko dawuh sapa Allah Gusti Allah tabaraka wa taala, tabaraka mongko paling barokah sapa Allah wa taala makhluqur sapa Allah unduru ningalano sapa sira kabeh malaikat. Ketika ada orang yang menyia-nyiakan sesuatu dari sholat, entah di duhur, entah di subuh, entah di isya, Allah akan dawuh kepada malaikat, malaikat lihat, hal tajiduna ana ta nemu sapa sira kabeh lil abdi maring kawula ingsun nafilatan ing ibadah salat min salatin saking salat. Malaikat, ini orang banyak bolong-bolong dalam sholat sembahyang. Sekarang teliti, apakah kamu menemukan kepada hambaku amalan-amalan sholat sunat, tahajud enggak, hajat enggak, qobliyah ba'diyah enggak, duha enggak? Coba dilihat, tadi muna kang bisa nyampurnaake kono apa sholat nafilah biha kelawan nafil sholat maing perkara nakoso kang sudo kono poma minal faridoti saking piro-piro kefarduan, supaya sholat sunat itu tadi bisa mengganti, menambeli, menutupi daripada sholat fardu. Makanya sholat sunat ini bisa nomboi. Wangdur lan ningalon sapa sira kabeh unduru malaikat fi siyami abdi ing dalem posone kawulaku syahrul Ramadan ing bulan Ramadan. Lihatlah puasanya, apakah ada yang batal. Kalau ada yang batal, ini ada kesempatan bulan Sa'ban untuk mengondoi Ramadan. Apa ada? Coba lihat. Fa in kana mangkalawan ono kono sapa abdi ono iku ndoyaan niat-niatake kono sapa abdi syai'an ing suci-suci min saking saum. Coba apa dia pernah meninggalkan puasa dari Ramadan, atau dia itu menganggap Ramadan itu tidak wajib, santai, sing penting wayahe sahur melu sahur, kancane buka melu buka, ning tengah-tengah dolan sambil masuk warung makan. Iki menyia-nyiakan.
ngece karo fardune Allah. Masya Allah, dia tahu sekali kalau ini hukumnya fardu di bulan Ramadan, ya wong ya Islam ya iman, kecuali wong kafir. Memang wong kafir, tidak muslim. Fanduru mongko ningali sapa sira kabeh. Hal tajiduna ana to nemu sapa sira kabeh lil abdi marang kawula ingsun nafilatan ing kesunatan min siyamin saking poso. Coba dilihat apa dia pernah melakukan puasa-puasa sunat untuk bisa menambeli puasa yang ditinggalkan, yang disepelekan di bulan Ramadan. Dadi muna kang bisa nyampurnaake sapa sira biya sebab nafilah min siyam ma ing poso nakoso kang kurang kono apa ma minas siyami saking puasa. Wang duru lan ningali sapa sira kabeh malaikat fi zakati abdi ing dalem zakate kawulaku. Puasa sunat nisfu Sa'ban tanggal 13, 14, 15. Minimal 14, 13 malam 14, 15 malam 16. Atau ditambah malam 16 atau malam 13, malam 14, malam 15. Yaumul Bid, hari bulan purnama, apalagi di bulan Sa'ban, bahwa itulah Kanjeng Nabi memohonkan ampunan kepada umat kita semua ini di tanggal itu, supaya amal-amal kita di dalam 1 tahun diangkat, disowankan, dibawa ke hadapan Allah di bulan Sa'ban. Dengan berpuasa itu berarti akhir pungkasan husnul khotimah. Yang diterima adalah yang baik-baik, yang menjadi penutupnya baik. Berarti yang tengah-tengah itu diampuni, dilebur. Amin Allahumma. Ini ketika kita ada lobang-lobang dalam ibadah fardu kewajiban, sunat ibadah itu bisa untuk menambeli. Kemudian ungduru malaikat, lihatlah fi zakat. Fa ing kana moko lamun ana sapa abdi ana iku ya yakni aku sapa abdi saane suci-suci minasang zakat. Harta ada, uang melimpah, panenan Masya Allah melimpah ruah, tetapi tidak mengeluarkan zakat itu fardu, dia santai menyia-nyiakan, maka fangduru monggo ningalano sapa sira kabeh malaikat. Hal tajiduna ana ta padha nemu sapa sira kabeh li abdi maring kawula ingsun nafilatan ing ibadah sunat min sedekaten saking sedekah. Apa dekne ahli sedekah apa ora? Ngamal apa ora? Dadi muna kang nyampurnakake kono sapa sira biha sebab nafilah minas sedekah ma ing amalan nakoso kang kurang kono apa ma minas zakati saking zakat. Coba dilihat apakah ada amalan ibadah sunnah yang dilakukan oleh hambaku ini, orang iman ini, percaya aku, Islam kepadaku. Kalau saya langsung menyiksa kok malu. Coba dilihat, diteliti apa ada sedekahnya, itu nanti bisa menambah untuk zakat-zakat yang tidak dilakukan. Fayukhadu mengkotin alam opon dalika mengkono nawafil ala faraidillah ing atase pira-pira keperduane Allah. Kesunatan-kesunatan itu tadi bisa untuk menambeli, menembel daripada utang-utang keperduan-keperduan dari Allah. Zakat kurang tambah sedekah, zakat kurang tambah sedekah, puasa Ramadan kurang, puasa sunat dan lain hari, kan Senin Kemis, bulan Rajab, Sa'ban dan lain sebagainya, itu bisa untuk menembel
Salat pun juga seperti itu. Wadhalika lan utahe mengkono-mengkono yuk khadu iku bi rahmatillah lawan rahmati Gusti Allah wa adlilan adili Allah. Itu loh rahmati Allah. Walaupun dia sengaja jelas-jelas meninggalkan sholat, meremehkan sholat, benar-benar sengaja meninggalkan zakat, puasa, tetapi Allah masih memberikan kasih sayang rahmatnya. Coba apa ada amal yang lain untuk bisa nambeli sholatnya, fardu, zakatnya dan seterusnya. Coba cari. Inilah keadilan Allah. Fa in wajada mongko lamun nemu kono sapa, fa in wujida mongko lamun den temu kono sapa abdi fadlan ing keluwihan udi aikutin selehake fi mizani ing dalam timbangane abdi. Kalau memang ada kelebihan, ada amalan yang lain, coba nggo nembeli selehno ning nggone timbangane, letakkan di mizan timbangan yang baik. Bakal ketika akal kudu abad udkhul mlebu sapa sira al jannata ing swarga. Ketika itu timbangannya lebih baik, walaupun dengan tembel-tembelan sunat, tetapi kebaikan yang lebih berat, silahkan masuk surga masuk kali bahagia bunga. Amin Allahumma. Wa ilam yujad lan lamun ora den temu lahu ti abdi apa sayun suci-suci min dalika saya mengkono fadlun, kalau tidak ditemukan kelebihan, timbangannya pun juga tidak berat kebaikan, malah kejelekan. Nah iki umirat mongko den perintah bihi amarat umirat mongko den perintah bihi sebab abad sapa azabaniyah itu malaikat zabaniyah, malaikat yang sangar dari siksa itu. Kalau memang tidak ditemukan sesuatu yang lebih, maka zabaniyah ambil hambaku tak kudu nyekel sapa zabaniyah hu ing abdi biati lan tangane abdi wari jelailan sikil lorone abdi, tangan cekel bondo sikil loro bondo. Ya Allah, sumayuk dafun uliten buang apa bi abad finnari ing dalam neraka. Naudzubillah min. Masya Allah, ini rahmat Allah, adilnya Allah. Ada banyak dosa, banyak fardu yang tertinggal, tetapi kalau dia bisa menyaur utang dengan sholat sunat, sodakoh sunat, puasa sunat, sholat sunat, itu bisa menjadi pemberat nyaur utang kefarduan, masuk surga. Kalau tidak ada yang untuk menambeli cekel tangan sikil bondo uncalkin rokok. Ya Allah, naudzubillah min. Wa muslimun lan ngetokake sapa muslim an Jabir saking sahabat Jabir mislu sholawatil khamsi utawi padani pira-pira salat kang 5 salat 5 waktu iku kamisli naharin kaya dene banyu bengawan jarin kang mili-mili adube tur kang tawar banyune bersih ala babi akadikum ing atase ngarep lawange omah ira kabeh. Ning ngarepan iki ana kali banyune putih jernih tawar mili-mili ning ngarepane omah. Ya taslu kali atus sapa akad fi ing dalem nahar kula yaumin ing dalem saben-saben dina khamsa maratin kelawan 5 pira-pira ambalan. Ning ngarepan man ana banyu terus kepencut putih kaya ngene banyune, ora asin tawar enak rasane, mengalir kaya ngene kepencut terus adus ping 5 sedina kok adus ping 5 famayab kok mengko ora tetep apa dalika mengko nahar
minat danasi saking reget lho. Nek ana wong sedina kok adus ping 5, pok ya ana kotorane, pok ya ana regete. Orang mandi 1 hari 5 kali pasti bersih. Begitu juga ketika kita melakukan sholat 5 kali dalam sehari, itu tak akan dosa yang ada di diri ini. Karena sholat 5 kali luntur semua, bersih, kotoran diampuni karena sholat 5 waktu yang dilakoni. Wa Ahmad an Abi Dar, ana Nabi sallallahu alaihi wasallam dari hadis Ahmad dari Abi Dar, sungguhnya Kanjeng Nabi itu kharaja metu sapa Kanjeng Nabi zaman syita'i ing dalam mangsa rendeng, mangsa zaman wangsane dingin lah, musim dingin. Suatu saat berjalan keluar rumah, hijrah atau pindah kemana, melakukan suatu perjalanan dakwah, wal warokulan hal utawi godhong-godhong ya taha kotu iku padha rontok kono apa alwarok. Fa khoda mongko nyekel sapa Kanjeng Nabi bihus naini kelawan pangloro min sajaroten saking wit-witan. Zaman masa dingin, masa gugur itu dedaunan pada rontok. Akhirnya Kanjeng Nabi itu ambil 2 cabang ranting min sajarotin saking wit-witan. Kemudian kola nanti kok sapa bitar Kanjeng Nabi jiko pangloro baca alam mudah sebab Kanjeng Nabi dalika ing mengkono akhoda bigosna ini yatahafatu kali rontok warok godhonge. Kola matur sapa Abidar, jadi saya melihat wong saya mengikuti kok, kula nderekke kok. Wayah godhong do rontok, wayah gugur, Kanjeng Nabi itu mengambil 2 ranting, terus godhonge iki udah rontok kabeh, gegrok. Kanjeng Nabi ngendika ngeten, ya Abadar, ya Abadar. Aku jawab, fakultu mongko jawab ingsun, la baik Kanjeng Rasul. Enten apa ya Abadar? Dalem Kanjeng Nabi. Iki sing cerita Abidar diceritakake. Menceritakan dirinya. Terus Kanjeng Nabi ngendika ngene, Abidar, dalem Kanjeng Nabi. Faqala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi. Pripun Kanjeng Nabi? Terus innal abda sak temene kawula al muslimah kang muslim liyusolliya iku yektine nglakoni salat sapa abdul muslim as-sholata ing salat yuridu kali ngarepake kono sapa abdu al muslim biya kelawan salat wajh Allah ing murih ridhanipun Allah fatahafatu mongko rontok anhu sangking al abdu apa dzunubuhu pira-pira dosane al abdu kama tahafata kaya oleh rontok apa hadal waraku ikilah godhong an hadi sajaroti sangking iki wit-witan. Abadar pendelok iki ranting cabang iki to, godhonge rontok kabeh. Ini loh Abadar, hambaku yang muslim, yang Islam, yang pasrah, kemudian melakukan sholatnya hanya mencari ridhoku karena aku, itu persis seperti ranting yang daunnya pada guguran. Sama orang yang sholat adalah rontok gugur dosa-dosanya seperti daun-daun ini.
Maka Abidar, kamu jaga sholat, sampaikan kepada umat. Kepingin dosanya gugur rontok saya ampuni, lakukan sholat. Semakin banyak sholat, semakin saya ampuni dosanya. Seperti ini, dedaunan-dedaunan ini. Wa akhrajat Tabrani wal Baihaqi an Ibnu Umar anal abda temen sering kawula. Idza qoma nalikane jumring sapa abad. Yusolli kali sapa abad. Atah mongko teka sapa abad. Bidunubihi kelawan dosane abad. Kulliya yuskabane dzunub kawudiat mongko den selehake. Kono apa dzunub ala roksi ing atase sirahe dzunub wa atiqaihi lan pundak lorone abad fakama fakullama roka'a ora fakama fakullama roka'a mongko sumangsane rukuk sapa abad au sajada utawa sujud sapa abad tasakotot mongko rontok anu sange abad apa zunubuhu pira-pira dosane abad. Dosa ki ning sirah, ning kepala. Dosanya itu ada di kepala. Kalau rukuk, kalau sujud, dosanya gugur, rontok, diampuni. Inilah sholat. Maka pertama kali ini semua jamaah di mana saja Allah memperdukan sholat. Pertama kali yang ditanyakan sholat. Masya Allah, sholat adalah kunci semuanya amal. Kalau dicontohkan ada air mengalir yang jernih di hadapan, kemudian kita mandi dalam sehari 5 kali, itu pasti hilang kotoran. Maka jagalah sholat, itu bagaikan dedaunan yang ada di ranting pohon yang gugur berjatuhan di masa musim gugur. Sama nek ning Indonesia itu masa apa itu, kemarau itu, nah itu rontok. Wis koyo ngono ki mau. Do gugur kabeh godhonge ya padha. Wong kok salat rontok, dosanya diampuni karena salat adalah merontokkan dosa-dosa hamba. Begitu juga seandainya dosa itu kelihatan, disunggi di atas kepala, dipanggul, dipikul di atas kepala, kepala penuh dengan dosa, buat rukuk rontok, dijatuh dosa, sujud hilang semuanya dosa. Jaga sholat sehingga kita menjadi orang-orang yang selamat dan mendapatkan rahmat. Kalau kurang kefarduan dengan sholat sunat akan diampuni, masuk surga kita semua selamat, amin Allahumma. Maulaya sholli wa salim Allahumma ya Rabbana,
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.